Κύριε Χρυσάθου, ποιος είναι ο σκοπός της σημερινής συνάντησης εδώ στη Λάρνακα? Σήμερα συναντιόμαστε στη Λάρνακα, 8 ευρωπαϊκές χώρες μαζί με την Κύπρο 9, σε ένα συνέδριο το οποίο είναι το τρίτο στη σειρά και θέμα του είναι η αυτοαξιολόγηση των φροντιστών των συγγενικών ατόμων, η ατραπός της στήριξης. Δηλαδή, όταν λέμε φροντιστές, εννοούμε ανθρώπους οι οποίοι φροντίζουν μέλη της οικογένειας τους που έχουν κάποια αναπηρία, κάποιο πρόβλημα, και αυτούς τους ανθρώπους προσπαθούμε να βρούμε τρόπους να τους βοηθήσουμε. Είναι ένα πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο άρχισε πέρσι το Σεπτέμβρη, τελειώνει του χρόνου το Σεπτέμβρη και ο σκοπός του είναι να αξιολογηθούν οι ανάγκες αυτών των ανθρώπων και να υποβληθούν τελικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση εισηγήσεις για το πώς πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να βοηθηθούν, διότι η κοινωνική προσφορά τους είναι πολύ μεγάλη και μένουν δυστυχώς στο περιθώριο. Κύριε Σαμάρα, είστε ο πρόεδρος της Πανκύπριας Οργάνωσης Πολυτέκνων. Πώς μπορεί η Πανκύπρια Οργάνωση Πολυτέκνων να βοηθηθεί από το συγκεκριμένο πρόγραμμα και ποιος ο σκοπός που έχει αναλάβει αυτή την διοργάνωση? Καταρχήν, η Πανκύπρια Οργάνωση Πολυτέκνων είναι μια οργάνωση που δρά όχι μόνο στην Κύπρο, αλλά και στο εξωτερικό, προσπαθώντας να επηρεάσει το κέντρο, την Ευρώπη. Ως εκ τούτου μετέχει σε όργανα εθελοντικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είναι η ΚΟΦΑΣΕ, η οποία είναι η Ομοσπονδία Οικογενειακών Οργανώσεων της Ευρώπης. Εκεί μετέχουν άλλες 40 χώρες περίπου. Μία από τις οργανώσεις που μετέχουν εκεί είναι και η Κύπρος, η ΠΟΠ, που εκπροσωπεί την Κύπρο. Η Πανκύπρια Οργάνωση Πολυτέκνων είναι μια ομπρέλα γύρω από όλες τις οικογένειες των πολυτέκνων και όχι μόνο. Περιλαμβάνει στις τάξεις της και άτομα με οικογένειες που έχουν προβλήματα με δικές ανάγκες και ως εκ τούτου μετέχουμε και στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Και δεν αναζητούμε μετέχοντας σε προγράμματα ωφέλειες για την ίδια την οργάνωση. Προσφέρουμε ένα φιλοκερδός, προσφέρουμε για να βελτιωθούν οι κοινωνικές συνθήκες όλων των ανθρώπων στην Κύπρο αλλά και στην Ευρώπη. Γι' αυτόν τον λόγο, το πρόγραμμα τούτο που αφορά τους οικογενειακούς φροντιστές που φροντίζουν συγγενικά πρόσωπα θα πρέπει να, με την παρέμβασή μας, να βελτιωθούν οι συνθήκες αυτών των ανθρώπων. Θέλουμε ανθρώπινες συνθήκες, φυσιολογικές συνθήκες, φροντίδα από την πολιτεία, όχι μόνο της Κύπρου αλλά και από τις κυβερνήσεις όλων των χωρών και τελικά μια παρέμβαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εφόσον τα καταφέρουμε, προς αυτήν την κατεύθυνση για να έχουμε όλοι ίσες ευκαιρίες και τα δικαιώματα να είναι ίσα σε όλες τις χώρες και σε όλους τους ανθρώπους. My name is Céline Simona. I come from France and I work for a French organization, a very big French organization who defends the right of persons with intellectual disabilities and their families. I'm also the coordinator of the project and the reason why we are here today, people from 9 European countries, is to discuss the issue of help to family carers. What we call a family carer is a person who takes care of a dependent person, whether a child with disability or maybe an aging parent who has Alzheimer's disease. This is a very big issue in all European countries because very often these family carers have to stop working. They face many issues, including health problems. And the reason why we are here today is to look at what is going on in this area in many European countries, look for best practices and make some proposal to the European Union institution and to the member states to see which kind of policies can be implemented to support the life of these persons who are really millions of persons in the European Union. Okay, I am very happy to be here, but I'm sorry, but I don't speak English so fluently, thus I speak in French. Voilà, donc je viens de Belgique, je représente une association de parents et de professionnels autour de la personne polyhandicapée. Donc ce sont des personnes qui sont vraiment les plus démunies,
Et c'est un petit peu ce qui se passe dans toute l'Europe actuellement. On attache beaucoup d'importance aux personnes handicapées, mais de temps en temps, on oublie les familles et les personnes autistes et polyhandicapées. Pourquoi ? Parce que ça demande une attention toute particulière. C'est vraiment une prise en charge de un pour un. Donc ça coûte horriblement cher. Donc je comprends que les politiques ne sont pas toujours d'accord d'investir comme ça de l'argent et sont assez réticents. Mais c'est dommage parce qu'au fond, c'est une population qui doit vivre. Ce sont des personnes à part entière qui veulent vivre comme tout le monde. Donc la politique doit les aider et nous aider, nous en tant que parents. Alors si nous sommes ici, c'est dans un programme européen. Et je crois que ce qui est important du côté de l'Europe, c'est qu'il faut prendre la quintessence dans chaque pays, là où elle est, et d'oublier tout ce qui ne fonctionne pas. Mais on est là aussi pour aider certains pays qui ont plus difficile. Hein, on a déjà un acquis précédent, donc il faut essayer de le transmettre aux pays qui commencent, peut-être seulement, hein, je pense aux pays de l'Est, qui ont eu quand même fort difficile. Et je les admire, parce qu'au fond, ces gens font ce que nous avons fait il y a plusieurs années. Et ça, c'est vraiment important de se retrouver ici, entre Européens. On fait l'Europe, hein. Et il faut vraiment qu'il y ait une dynamique autour et aider les plus faibles pour les autres. Merci.